Эпир пурте пӗлекен Бурановӑри кинемейсем ҫулӗсене пӑхмасӑр тӗнчипех гастроле тухса ҫӳреҫҫӗ. Раҫҫей хулисенче вӗсене хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ. Концертсемсӗр пуҫне асаннесене тӗрлӗ телепередачӑсене те йыхравлаҫҫӗ. Бурановские бабушки ушкӑн пирӗн ҫӗршыв чысне эсир пурте пӗлетӗр ӗнтӗ Еврохуравра та хӳтӗлерӗ. Журналистсемшӗн кинемейсем яланах кӑсӑк. Акӑ пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вӗсемпе ӑнсӑртран Ижевск хулинче тӗл пулсан калаҫу пуҫармасӑр чӑтайман. Юрӑҫсем Шупашкарта килме шантарнӑ вӗсене. Раҫҫейри вак халӑхӑн авалхи тумӗ, пурте пӗлекен юрӑсем тата удмурт чӗлхин хӑйне евӗрлӗхӗ. Удмурт кинемейӗсем кӗске хушӑра пӗтӗм тӗнчипе палӑрма пултарчӗҫ. Вӗсем Еврокуравра шантарнӑ юрӑ паян та чӑн-чӑн хит. Конкурсра иккӗмӗш вырӑн йышӑнни вӗсемшӗн пысӑк пулӑм. Малтан Удмурт Республикинче ҫеҫ пӗлнӗ пулсан халӗ вӗсене тӗнчипех хӑнана чӗнме хатӗр. Кинемисем эрнесерен виҫӗ-тӑватӑ концерт лартаҫҫӗ. Паллах, кун пек графикпа канма та вӑхӑт ҫук. Нумай пулмасть Бурановские бабушки ушкӑна ҫӳрекенсем Германирен таврӑннӑ. Анчах ҫакӑн пек палӑрни вӗсен кӑмӑлне пӗрре те улӑштарман. Ҫӑлтӑр чирӗ пачах та тӗкӗнмен вӗсене. Пирӗнпе акӑ хаваспах пуплерӗҫ, чӑвашсем пирки ыйтса пӗлчӗҫ. Кинемисем сцена ҫинче 40 ҫул ытла. Ҫак ҫулсенче миҫе юрӑ шӑрантарнин шутне те пӗлмеҫҫӗ. Юрӑҫсем халӑх, ют ҫӗршыв юррисене кӑмӑллаҫҫӗ. Вӗсене ҫӗнӗ варкӑш кӗртеҫҫӗ. Пӗр ҫаврӑмне вырӑсла, хушса юрламаллине акӑлчанла, тепӗр ҫаврӑмне тӑван чӗлхепе шӑрантараҫҫӗ, ҫакӑнпа илӗртеҫҫӗ те. Ушкӑнра асаннесем кӑна мар, асатте те пур иккен. Кузьмич ушкӑнра ӑна ҫапла чӗнеҫҫӗ, гитара калать. Сӑмах май, музыка инструменчӗ чӑн-чӑн экспонат вырӑнӗнчех. Кунта паллӑ Раҫҫей артисчӗ Сергей Безруков та алӑ пуснӑ. Нумай пулмасть вӑл Буранов салине килнӗ. Актер кинемисен пултарулӑхне питӗ кӑмӑллать иккен. Паянхи куна кинемисем пӗр видеоклип та, пластинка та кӑларман. Вӗсемшӗн ку кирлех мар. Интернетра вӗсен юррисем те, концертри самантсем те туллиех. Нумай пулмасть асаннесем патне Япони журналисчӗсем килнӗ. Кинемисем ӗлӗкхи удмурт юррисене чӗртсе тӑратма ӗмӗтленеҫҫӗ. Хӑйсен репертуарне вӗсем пӗрмаях ҫӗнетеҫҫӗ. Пирӗнпе калаҫнӑ май та эпир ку юрра пӗлместпӗр тенине пӗрре те илтмерӗмӗр. Кирек хӑшне те хаваспах шӑрантарчӗҫ. Возвращайся назад, гулять по воде, гулять по воде, гулять по воде со мной. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.